pob aros, ond o'r diwedd, da ni nôl yma ar gaeaf o Tacho Wyn ar gyfer sioe Nefyn. A chi be, mae'n deimlad braf iawn cael bod yn ôl. A fel y gwelwch chi, mae hi'n brysur yma. Gyda mwyafrif o'r sioe wedi gohirio dros y 2 flynedd diwethaf, mae'n argoeli i fod yn flwyddyn well i'r arddangoswyr a ffyddloniaid o sioe bach. Mae sioe amaethyddol yn cynnig amrywiaeth o gyfleoedd i gystadleuwyr, stondinau masnach a busnesau lleol. Ac un sydd wedi bod ynghlwm â sioe Nefyn ers 1989 ydy'r ysgrifennydd Eirian Lloyd Hughes. Faint o waith oedd trefnu sioe Nefyn ar gyfer eleni? Oedd o'n dipyn o waith. Yn un peth gyfon ni dipyn llai amser nag arfer. Da ni'n arfer dechrau mis Tachwedd, ond leni oedd hi'n fis Ionawr oherwydd cyfyngiadau. A munud oedden ni'n dechrau gweld cyfyngiadau'n llacio, wnaethon ni gael pwyllgor bach at ei gilydd a penderfynu jyst mynd amdani. Be da ni weld yma heddiw ydy ffermwyr wrth gwrs, pobl cefn gwlad, pobl o drefi, ond llawer iawn o ymwelwyr. Oes, mae'n sioe sy'n tynnu ymwelwyr. A mae'n gyfle da hefyd iddyn nhw gael gweld beth sy'n digwydd yn cefn gwlad. Llawer un o'n nhw ddim yn gwybod gweld anifeiliaid mewn cae, ond ddim yn gwybod y gwaith sy'n mynd ymlaen, fel y bridio ac yn blaen. A mae o jyst yn ffynnu siop dda i amaeth. Mae'n neis gweld ymwelwyr, da ni'n croesawu ymwelwyr, croesawu bawb yma, dweud y gwir. Pa mor heriol ydy cynnal sioe fel hon? Mae'n heriol iawn, dyna ni beth da ni wedi ffendio leni, mae costa wedi codi, costa llogi offer wedi codi yn sylweddol leni i gymharu â be oedd o 3 blynedd yn ôl. Costa postio allan, bob matha o gosta, da ni yn gweld hynny. A fel da ni'n mynd ymlaen, dwi'n siŵr bydd yr her yn mynd yn fwy, ond dwi'n meddwl fe rai ni jyst dal i drio. Un sydd wedi bod yn arddangos yn y sioe yma ers degawd bellach ydy Karen Jones, Rhos Helyg, Brincrwys. Ac mae ganddi lond trelar o ddefaid penfrith bryniau Cymru yn barod i gystadlu. Wel, dyma ni. Mae'n ôl, Karen. O, yndi. Sioe Nefyn. Ia. A ti wedi bod yn brysur? Do, da ni wedi bod yn trio paratoi nhw. Mae gennym ni ron bach o waith i wneud eto fyd bore yma. Sdim o gen trai. Yndi, yn ofnadwy. Ti wedi bod yn brysur yn pincio? Do. Ond di hein ddim wedi bod allan yn unlla felly, erioed o blaen? Mae'r ddafad yma wedi bod gen i. Be di enw hon? Anwen di hwnna. Anwen? Ia. A be di hanes i? Nes i phrynu hi pan oedd hi'n oen. A mae wedi bod y ddafad andros o dda i ni. Ers faint wyt ti hefo'r defaid penfrith? Mi ges i 2 oen fanw ac 1 oen maharan yn bresant pen blwydd gyn y gŵr yn 2002, dwi'n meddwl. A felly nes i ddechrau efo nhw. 20 mlynedd? Ia. A di bod rownd y sioe i gyd? Si sioe Tudweiliog 2011 a wedyn fan hyn 2012. A dyna fo, dyna'n stop dyn ag Un arall sydd wedi bod yn dangos yma ers tro byd ydy Meili Roberts, fferm uwch glan, Llanfair ger Harlech. Mae o a'i deulu wedi bod yn dangos ei defaid syffog yn sioe Nefyn ers 2006. Dwi'n meddwl bod yr hogyn mawr yma licio fi chi boes. Yndi, dwi'n meddwl bod o. A mae o licio moetha'n sicr, dydi? Pwy di hwn, Meilir? Cael ysgallog yn cyntaf ydi hwn. O Sir Fôn? Ia, llynaf gaffe ni. Rarrydol! Mae'n glampyn, yndi? Yndi. Da chi di colli'r sioe, Meilir? Do. Ond ti'n cael help yma'n sioe Nefyn gan Aron sydd yn nai i chdi? Ie. I ddangos syffocs cadair. Ie. Wan ta, beth sy'n dda am sioe Nefyn, Aron, a paid ti deud y ffair fach? Danos y defaid a weld ffrindiau fi yma ac gael hwyl, gael amser braf. A di'n braf cael sgwrsio gweld y gwahanol ddefaid? Yndi, braf iawn. Pob lwc i chi heddiw. Diolch. I nifer o sioeau yng Nghymru gael ei gohirio llynedd, fe fydd rhai yn gystadlu dros y ffin. A dyna be wnaeth John a Lynn Foxwell, a weithiau hefyd yn dod o Lanfair ger Harlech, ac yn arddangos i gwartheg o sioe i sioe gyda help llaw William Jones. This is the first time we've been out to Nefyn for, this will be the 3rd year, won't it? Exciting.
Yeah. Well, it is, but it takes you a few shows to get yourself organised. Everybody's saying the same? Yeah. Routine? Yes. Yeah. This morning packing and you think, oh, no, I didn't do that, I've got to do this and this sort of thing. But we got here eventually. And is it good to be here, John? Oh, yeah, yeah. I've always liked Nefyn's show. I prefer some of the smaller ones. And Nefyn Eglwys Bach, I've always been keen on. And the croeso in Nefyn is important. Very much so. If you feel you've been made welcome and you have a bit of fun, it makes the day. Mae'n brysur annoch chi, Gwilym. Yndi. Chi sy'n helpu Lynn a John Ia. i ddangos. Ia. Be sgynnach chi ma heddiw? Tarw fydd o'n 2 mis nesa, a'r heffar fydd un mai yn ddyflwydd. Be di enw hwn? Sac. A be da chi feddwl o sac? A mae'n darw arbennig iawn, mae'n ffein fel oen. Byddwch calon chi'n curo pan fyddwch chi'n mynd ar cradur anfarth yma rownd y cylch. Gawn ni weld, ia? Ia, gwn i weld. Edrych ymlaen. Iawn. Iawn. Ia, dych chi gario ymlaen efo'ch siampw a set, Diolch yn fawr chi. O Karen, mae yna ribana o Oes. bob lliw yma. Oes. Be wyt ti wedi gael i gyd? Wel, mae'r Anwen, Y Queen. y Queen de, mae hi wedi cael y pen campwr, a mae'r maharan dyflwydd wedi cael yr is-ben campwr. O, mae bob un wedi cael rhywbeth, Do, swn i mae ddeud. bob un wedi cael riban. A sut mae wedi mynd o ran y sioe? Mae wedi bod y sioe dda, a mae'n braf cael bod yn ôl wedi. O'n i'n nerfus ofnadwy bore yma. Ond, na, sioe dda. Wel, mae yna ribana coch. Da iawn! Ie. Llongyfarchiadau a llongyfarchiadau. Wan ta pwy ath o be? Ys i a Sgellog, Ia, gaeth o gynta'n y dosbarth, ia, a tharon ar Esmyndo, Ie, Ia. ces i gael gyntaf yma. a gath Aron Is-ben campwr. is ben campwr, Campwr, gaeth i'r Campwr. hefo'r hwr. Ie, Dyn ymlaen wan ie, at y ben campwriaeth fawr ie, dros y breidiau i gyd. ie. Da, de? Ie. Dechrau da? Dechrau da, ie. Ia. Melvyn Williams, Bryn Siencyn, Sir Fôn, yn illod pencampwriaeth y defaid gyda'r chefiot. Ac i dyddyn rhyddid mae'r rhiben coch y gwartheg yn mynd. Sac, y tarw teir blwydd oed yn cipio'r bencampwriaeth. A dyma fo, pencampwr gwartheg Sioe Nefyn 2022. Rhyddid sac a llongyfarchiadau mawr i chi, Gwilym. Diolch yn fawr. Da chi'n gwenu. Do. A'r hen hogyn di behafio. Do, da iawn. Cystadleuaeth dda, fyd. Do, wir, da iawn doedd. Wel, yn sicr mae o'n werth i weld. Mae fatha rhyw dedi ber anfarth. Cydlu. Cydlu. A ni fynd i ddeud fatha chi, a well mi beidio deud hynny ni. Uchafbwynt Sioe Nefyn 2022 i chdi, Eirian. O, y ffaith bod ni wedi gallu chynnal i, y ffaith bod ti'n ddwrnod bendigedig o braf y wanwyn, a'r ffaith bod yna gymaint o bobl wedi dod allan i'n cefnogi ni. Da ni'n sioe gyntaf dydan, a sa'n byd i bod wan ers 2019. Gobeithio bod hwn yn agor y drws i sioea bach eraill, achos mae'r sioea bach mor hanfodol bwysig i gefn gwlad. Chi be, fel sa'n ni'n deud ymhen llun, mae hon wedi bod yn chwip o sioe. Mae yna bobl wedi gweithio'n galed iawn i sicrhau bod bob un dim am heddiw wedi bod yn ardderchog. Llongyfarchiadau mawr i Sioe Nefyn.